Omancho murigeria Bosongo vibes nigo twiranire gwika chinsemo chia kenyenya aiga kenyenya timanyeti ko semo inyorete meti nyemeka ya etire twakorete story yemo igori omusubati oyo moyo tenine gaiga mama omwabo moibori aonetie omwana oyo mumura mongino yekera twamuochetie kurwari chinsemo chia nyanchwa meti nyemeka ya erirega igabwata mariga manene igori yo mwana oyo mwabere mugotoboringa kaka story yo musubati oringa kibono mwakorete kaka mutakogenda moro musubati ori gose na nyorobo ene bwaye rero nigo twaboka chinsa chia mambi twabeke gari amafuta weka chinsa mechi gacha kenyenya sikorigereria aiga gonte ne Kenya police yere moinari ogora iga no bisi yo mo CPD wa Kenya lakini nende go twachire watema kurigerera tumanyenga obo ene ngaiboberete tete kurakwana no mo CPD tukwane n'abantu beriye police officers bari involved dakirende kisheria omuntu allowed gukwana na media no mo CBD so tutagete ko muri asabereta turagosorinera atwerese nga ekeskyo mongino yo ngaiye kiro isokoro mongino yo rerire bakamariga yani she's really crying na we worried kyagero mwana yasirete December, January, February, March 4 months gujikoera taranyura mwanyo wasaberete after tu akore kurwa nere ntuchukukwana nere atwerera biratato kesi kegendete kurwabo tomanya komeke conclusion asigo no tolega iga chinsemo chia Kenya gotema ku understand what is really happening as far as this case is concerned pacho murigeria chinse chigani go chire sasta chia mugaso twaberera iga koru chinsa ibere chia mambia gotema ku understand ekesi kyo mongino yoiga ngakikire maata iga Kenya Police Station building echira maata iga this is Kenya Police Station na watu achire ku understand lakini amashabiki yetu ntagetemba tebiga one igo twatebi kukurwa so mo CPD na abo bisaba uchunguzi nga ekesi nkotikire abali kya mangana kare ekesi kere court our hands are tied mangana tayo turanyare gukwana pake ekesi kyarire musubati yonto ko moji ondete yo turaoji because a case bado igokere active in court whatever akwane gaiga igokira be used against her so we respect the law we cannot talk to her lakini as a journalist nimba the few observations to make number 1 ere nabaskali okonfirminga mama mwabo nabwatetwe agachakarike statement ne case nkotikire number 2 a suspect yeri achite mwabo botukukugura omwana according nabaskali nabwatire lakini rende korengana nere igabwate chitangutangu usubati ino areime lakini rende tutagete uchunguzi era akorwa tumanye ngambo ene kiborororo so bariko nyambo tuboringa kake kesi ngaiye ikire omonto yomo igari ni custody yani abwatire mama omwabo nere obwatiru oiru court egento kigendete gokorwa consolidation means a case kya mama omwabo oyo ne case ge suspect eriende vire twamo bibe kesi ekemo because they are accused of the same crime lakini ntebeiga abaskari mbabwate responsibility gose DC mbabwate responsibility yoko make sure that omwana womusubati oyo iga otokire nkeko garango tebaigo omusubati oyo orarite sobo oyo bono sobo ngina na amanyire nabana number 2 esimi ya mama omwabo oyo erigigwe engakiri bakwanete no musubati oyo kinamba kikirigigwe DCI bagende bakore uchunguzi bamanyinga enamberi ne yango yarenge but then ntobana bariki ntobe tokobwati kesi eke gatorasi kegoika nagetuomera bado tuko tunotore we will be giving you updates buna kegoje igo in short abantu basoherte mama omwabo oyo ne suspect is the state na bakubagambie kina oyo gagocha bune witness ase kesi ekega aba tegerere ba minto na barigerere ba minto tigante abaiga itubuna media will try as much as possible kubwate sio musubati oyo iga paka torore ekineke iga kiari ekineke ngiragenda tambe iko giachaka towards the end of December bune gochikoera so December na limu achagete ko ligite suspect taro bona the suspect babwatiru progress nero renke igo nkiragenda tambe muno ono mutinyo gatatu
ngigo nkiragenda tambe tiga turakia time torasige kugenda guchi tokonyoranga ngibwa tobo kombo gete will come here lakini rende mosibidia reganga gutukwanira twagosoire nera igika wangire gutukwanira kirende gatebanga kesi ngotikire takunyara gukwana DCI n'abantu bandi kesi ngotikire ntokunyara gukwana baro bangire gutukwanira lakirende information yeyo nabo batwera sego tigatoke time torasike gwika bariko nyamogote batwangire kubwatie kesi kyo mongno no konye toke time torasike kogenda gochi. The police county commander is aware, the OCPD is aware, and other relevant officers are aware. Tigatoke time bakaro uchunguzi obakore ditukori bagoja kugenda court. We shall be there ili tumanyenga ninki kagenda kurochi semechi gachia Kenya police station kurasi county ya Kisii maleta ngoro kwa Rogers kakasungura torane chinga kichinda.